Oh ya. Ada lagi nak pergi ke rumah tuan mana? Kamu berangkat kalau ada luar negeri ada sawa ya sawa. Nak pergi ke tempat yang Chomurigirira na kwari na nda senchire ndi abene astuchu kwanira asinguchu kumanya ara moncho murige na kwari na ndegere nkumanya sara twikiriri tukuriga rero korwa asichinse mochinde au peze wende tukwere masemo weika ase county Nyamira ase kenyoru Kenya makoro to eye gotoka imeye ward ya Gesima county Nyamira Rituko botukubare gukirare ritukorya rero nigo Omosacha oyomo oyoro musikali baite twe amuno munginoe weikago kwa botuko and by the way egentu na kumenga abanta bayiga bari goita family yiga omugaka no mungina nakibakora tibaga access oswe compound na ndero gosaba kanyumba asinge nyumba yige yagatire 2 in 1 I mean enyomba yemo lakini wate igaiga ne gorova igoro anyway get to understand the situation uneyo and nyomba eros ribuya very well egeta kebekire gari ege chinguru but ndeze nkwe video igoranye rigere no nae tindi kubekira sound but I want you to look at the situation abantu ababona bakire sukoga and what happened today kurutinse mutanya makoro to ward ya Gesima county ya Nyamira kurugabu nchuto chokwana karibu sana Sini suka assembly tadi ya. Gitu. Na saya coba sun. Buona anda naik, anda sih kita asal kom. Buona anda naik. Kita won dan selama banyak kunam semua. Sini tidak nasi mereka.
amasaboka abakweleta litinzawo abaigo gendane abambali kogendane bantaba kuweza kutongo nani nyokana ngokanga kwa kuronga kota ko mo ba tira saidia juu yani walimu kisi connect
Qualche camera asini poi vuoi dire accanto a fare mo in Jadi, ini kan di sana ya kan
Vamos
mwancho muri ngete kwarigererie gikore kigakorekana but iri swali ya neri ninki yekogera omonto oito mugaka oite no mungina wikaba kwe waruororo inkie kigosa abantu abagakorete omuga koyiga atwating no muskari is a social but is neri swali line ngane ki omuskari and how na kekere no ni mwaro re nyombe ibune kororekana mwaro re that situation na kire but ina kekere nete mbaka abayitia babagasoma kanyomba basibo monta magoko karati kasinini tatora rane asinini tu umwako yasibira mu magoko nane no musikali akabekerwe gento omonu esakara bakamusibira ni negento akaroga kamagwa ko mutuga tindar ko barke biceyo asingencho ntwanche iri koro kibica bunecho ase kuringana amona nerichiko lakini asori mwaro re fidega umwako bunasibira amagoko agasibo monu akamagwa kuiga akwerete nyomba bakamagora asibire inkigoso inkeka akorete mwamu buneti mbaka mote moito mwaka bako mungina mwari kutikarire none na tema okora kende kyo kubyokigesa abantu account ya Nyamira. And by the way, we want to rely on the DCI report na ane no ntungwa na tubaka the ground it kuria mambia. So we look at actually what might happen from the scene and from the area of Nyamakoroto a ward ya Gesima account ya Nyamira. Anyway, tube komorembe asebinyoro tutiho okora na into asinto buna bagusi. Maybe kero monta akore into buna keri is like ibogore monto mwire no polisi mosiekere agambi guneri chiko instead wito monto nchira buneri. I don't still